Karbi Anglong Hongkram Adorsho Arong along ta alir alon pen Rongker karkli dun. Jirikindeng BPHC arlo, Umkhermi AC, Panimur AC keparlo Arbor lapen Thaskai Rongnihang along RCH camp kepajut. Karbi Recho Ramsing Ronghang pen Khatvi pu adim along pini kove kapaita, Art and Culture EM in charge pen kesang apharla long-e kesompi. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong District ahavar ta Thangthang niphai pho arni Karbi Anglong District angkangpi Rongker katalon along pachetongdunsi Hongkram Adorsho Arong mate Teron Arong along ta alir alon pen Rongker katalon dun pen arnam ahirjume chohangdun rintilo. Rongker karkli katalon atheke Thangthang ritlang mate katiki kamesenji lapen amo ale domuchotji aphansi labangso Rongker karkli talon dun rinti puta KAT News apherangke Jason Enghi aphan than pachinidun. Lapen aningkanvang ta lapuson talon dunver puta pachini. Dak nelitum Hongkram Adorsho Arong kadokave rong phlikep ra pho bak do. Bonsitame nelitum arong phlikep ra pho ta arong tin si belek belek si keklem. Lasi nelitum arong abangke dak ke Langherang Teron Arong pulo. Langherang Teron Arong abangke don phokep ra hini ansi adong arong arat. Lasi labangso arong don phokep ra hini arat atum nelitum kachirung kacherek pensi laso akam abang ningkan isi pen eboi nelitum Rongker, mane nelitum angbong kethenei arnam lo, lasi kachiki. Lasi nelitum ladak don phokep ra hini arat atum piningkanvang thak kachoklem aphan, kachodam aphan, ok pran aphan, kemeji aphansi nelitum ladak longri arnam, thoima arnam, kadokave pangrungpet pen nelitum chardom charkrisi, ya piningkanvang thak aphan arnam along ahirjume kechohang. Lasi choklem aling dame, hen le cho-e dame, phuri le cho-e dame, soksu le choklem dame, menpo le choklem dame, hanjang le choklem dame, sokpi le choklem dame, labangso aposol mate laso asok a-ai, laso ahen a-ai kepiji aphansi arnam angno ahirjume kechohang. Jirikindeng BPHC arlo kilometer ingkoi ra phli sose kahelo Umkhermi AC pen Panimur AC keparlo Arbor pen Thaskai Rongnihang along kedamtang Thangthang niphai hini arni pen niphai kethom arni an RCH camp kepajut. Laboratory Technician Sanjoy Rongpi pen jalensi nini apharman RCH camp kepadopon. Pinpur me kedamtang suri hini ra kre-throksi aningkan Phaikuni achiklo pen chengsi Arbor pen Thaskai Rongnihang along RCH camp pajutlo. Labangso asai kepachunji aphan pura haladak kapaleji atovar inglong arlok pen akesung chetongnang. Seta methang kapaphihup adim pu ajoine chepaduksi pale damlo. Labangso amei along bang pharo hini ra bang krepho sose arat atum ason ason akeso chepaklangdunlo. Alangli Rongpi asangho along doctor, nurse, pharmacist, MPW, SW atum pen cherap chetodunsi laso RCH camp mesen pen pachunponlo. Karbi Recho Ramsing Ronghang pen anparta artu phli kedo rong arak Ronghang Rongbong along arnam pharo atum pen ardi pidunsi pini Umbaso arong adung NAC atovar arai Khatvi pu adim along dengpi hormai kecho asai dengponlo. Labangso asai kepachunponji aphan kedamtang Thangthang niphai pho adap haladak rong arak Karbi Recho aboha adung kedo biri arnam adovan kengri along kove banta pen Ramsing Ronghang Karbi Recho pen hirjume kehang padoponlo. Labangso asai kepachunji aphan Thangthang pho arni rong arak Karbi Recho aboha adung kedo biri arnam adovan akengri along kove banta pen Karbi Recho hirjume hang pangcheng. Khatvi tovar kepan along pacheton pen Nokbe Thong Teron along pak along hor arak pen chamdet aphi tam tulhi pen RCC pangthir. Pining labangso kabaida ahut ningkanvang pen pachepreksi aphrang kove om kabaida lar puthot kove banta pensi recho pen pajir. Nokbe Thong Teron achor Kari Kropi, On Tamsir lapen chejok pro anparta chomang anat pen Katep Nongjirong, Temen Borloi atum aphan manpeng angbong kove banta pajir. Karbi Anglong Autonomous Council jutang asai kamai EM Rupsing Teron Khatvi atovar kepan along chetongdunsi Khatvi along pinpomar ajo kesang aboha keselamji aphan long-e sompon. Ladak kachethan kenangsot alam ke Rengbong Bonghom Recho kethe ahut pensi Khatvi dengpi tovar kepan pangcheng. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mingto parik sena. birta keme do. Birta keme ke lapuson henlo, non Alfresco The Talent Show Season 2 non prapjin pen klangdappo. Lasi nanglitum ta labangso along chepatedunji ning hang pulote vang-iktha lapen nangchepatedun. For more information, you can contact at the number given on screen, or you can also visit KAT News office at office hours. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460, affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671 273084 or 7896 971592 or 8724068454 or 8472091283. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Langhin MAC constituency keparlo angkang Langhin rongsopi pen Dhanakhat kacheleng atovar adak kedon adolong along an ave kiri thu kaselam pon kavedet pen ajok kacheleng aphan thedung akatovar kachetong nangrinti aputhak Dhanakhat Langhin havar pen cheroktok abangphu KAT News along birta nangpali. Karbi Anglong along ongdung adim pini arni anta chingthurpiklo mate chingthurtanglo pu hokdam un-epinlang. Diphu pen Guwahati kedam ahut ason ke National Highway 36 atovar pisi kachelengji apot arpu kedo kethe keding atum lapen sai kamsai phu atum sitame matha jokplot. Kacheleng atovar dolong keme kaheno aputhak ardi ke-en kave ajok rat atum kacheleng aphan sungbin. Anparta arpu kedo kethe keding lapen sai kamsai phu atum labangso aputhak chinilor sitame sai dengpon nangkokna lapen akerap pinangkokna purak chinilor ta kachinine asonsi cheplangdet. Lasi, Langhin pen Dhanakhat kepaleji aphan kateboknei atovar along dolong haihui anta ave kiri thu kaselam pon avedetlo. Anchot ta kali, akimi kekim kerang pon thuji aphan anta sai kedeng pon avedetlo pusi pen an cheroktok arat abangphu bangphi atum ningje rinti. Labangso kacheleng atovar ave kiri thu kaselam pon kave non an ningkan isi sose tanglo pusi cheroktok arat atum pen pachini. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Langhin constituency MAC Tarendra Brahma ahin pen labangso aputhak prapjin pen sai kedeng ponji aphan rat atum tovar chelang rintilo pusi birta ripdunlong. Khei chirupet pen Thangthang niphai throk arni anerlo porphai krehini apor pen Langpher along pen kechengsi Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni Thangthang niphai nerkep arni katalon ponji aphan kacheparai. Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni katalon ponji along lake Karbi Lammet Amei, United Karbi Club, LRNA, ASU, Osomia Yuva Sangha pen chenglok khei krehini chirupet pen katalon ponji aphansi cheparai ponlo pusi Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni katalon asan chomsar Sarso Tisso pen pachini. Pini labangso amei along lammetpo Khoya Sing Hanse, tokbang Joy Sing Tokbi, Karbi Lammet Amei tiripi kongchunbang Kamsing Hanse pen danglok pina an atum chetongdun. Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, langmok te KAT News Channel, dome thakme kurvangthu.